Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Наркотикъёслы пумит Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв наркотикъёсын нюръяськонъя комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Ӧрилэн ёзчиосыз нырысь элькунамы наркотикъёсын герӟаськем югдуръя мониторинглы йылпумъянъёс сярысь вераськизы. Соос сярысь ивортон лэсьтӥз кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Собере вераськон мынӥз наркотикъёсты нюръяськонъя программалэн быдэсъяськемез но туэлы быдэстыны пуктэм ужпумъёс сярысь. Программа улсын быдэсъяськись ужъёс сярысь ивортӥзы куд-ог министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы. Ӧнерчиослэн верамзыя, тудву тужгес но кужмо ӧръяськыны быгатоз 15-тӥ — 20-тӥ оштолэзе. Кылем арен ӵошатыса, туэ толалтэ одӥг но ӝыны поллы тросгес лымы усиз, лымы шунам ву но тросгес луоз. МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениысьтыз ӧнерчиос оскыто: тудвуэз пумитаны шаерамы бадӟым уж лэсьтэмын, вань кулэ луись техника дасямын-эскеремын, ёросъёсын но каръёсын оперативной группаос кылдытэмын, шуэрес учыр кылдӥз ке, адямиосты интыяны юртъёс вань. Та нуналъёсы элькунысь бадӟым шуръёсын йӧэз пуштытъяны кутскизы. Из шур вылын эскерон ужъёс мыно, татын ӧнерчиослы юртто беспилотникъёс но. Музъемлэн кынмемез азьло аръёс кадь ӧвӧл, ичигес кынмемын, соин тросэз лымы пыӵаны быгатоз музъеме, ву уз кошкы, ваньмыз тыметъёсы, шуръёсы, музъем быгатоз басьтыны. Кин ке уг но яраты дыр, кезьытгес но шык луиз шуыса, но милемлы тӥни со, милемды со буйгатэ, малы ке шуоно уйин кынтыса, нуназе шунаса, тулыс тудву кошкон ассэ ачиз регулировать карыны быгатэ. Тулыс вуэмен йӧ вылэ пыраку сак луыны курыса вазисько элькунысь спасательёс. Чакламъёсъя, ву тудӟон дырозь ог кык арня котыр кылиз. Шуныт кариськемъя, йӧ нуналысь нуналэ векчиялоз. Ӧнерчиос верамъя, та дыре йӧ зӧк ке возиське, куд-ог интыосын со пӧечи луыны быгатэ ини. Йӧлэн зӧкталаез лябгес ошмес потон, йӧ ултӥ ву бызён интыосын. Котькин шудтэм учыре шедьыны быгатоз, соин ик спасательёс чорыгасьёс пӧлын валэктон уж нуо. Соослы юрттӥськыны басьтӥськизы Удмурт кун университетысь граждан обороная институтысь студентъёс. Элькунысь гуртоосты сюлмаськытэ тулыслэн беромемез. Шуак шуныт кариськиз ке, лымы музъеме пыӵаса уз вутты шуыса кышкытлык вань. Нош возёсъёсын бусы ужъёслы дасяськон дыраз мынэ. Али 85 процент гурт техника гырон-кизён ужъёслы дась ини. Кидыс кулэезлэсь 4 процентлы уногес люкамын. Солэн ӟечлыкез азьвыл аръёсы сярысь вылӥынгес. Котькуд гектарлы ог 13 килограммен удалтытӥсь сылалъёс басьтэмын. Тулыс бусы ужъёсты капчиятоз кылем сӥзьыл быдэстэм уж но. Толйысь юос азьвыл арын сярысь 20 сюрс гектарлы ятыргес киземын. Со уксёез но шыръяны юрттоз, чаклало гурт возёсъя министерствоын. Нош коньдон гуртоослы тырмыт чакламын. Ми пуктӥм асьмелы задача кизён удысозь 914 миллион хозяйствоосы, шуом, сётыны. Со задачаез лэсьтомы и туннэ со коньдон, ну, шуом, до конца апреля хозяйствоосы луоз. Секыт югдур кылдэмын туннэ Удмуртиысь нюлэслэсь ваньбур поттӥсь ог дасо предприятиосын. Матысь дыре соос кӧня ке сюрс ужась калыкез ужысь мозмытоно луозы. Малы сыӵе югдур кылдӥз но кызьы сое тупатоно, тодӥз Роман Вагинов. Кӧня ке ар ни Ува ёросысь Узей-Тукля гуртын фанера поттонъя цех ужа. Шаерамылы со кулэ луись лэсьтӥськон материал сётэ, нош калыклы ужан интыос. Анатолий Трудолюбов нырысь бускель районысь колхозын ужаз, нош со пытсаськем бере татчы интыяськиз. Шумпотӥсько татчы лыктӥ шуыса, татын кема ужасько ини. И кошкылӥ но, но всё равно обратно вуи. Мар ужаськоды? Ужасько прессовщиком, фанера лякисько. Если колхозъёс куашка ке, предприятие озьы потэ ке, калыклы всё равно уж кулэ. Кытын ке но ужано, пиналъёсты сюдоно. 2013-тӥ арысен та цехын бадӟым инвестпроект улонэ пыӵаны кутскиз. Выльдӥське тӥрлык, вуэ выль техника. Быдтэмын ни 300 миллион манет, шуо ужасьёс. Арендае нюлэс но басьтӥзы, но сое кораны туннэ уг быгато. Отын угось пӧйшуран заказник интыяське. Предприятие пытсаськиз ке, 500 адями ужтэк кыльыны быгатоз. Заказникъёсын, да, если даже тӧл шеде ке, кызьпу но со, пипу но со, будэ со, аслэсьтыз возраст кутэ ке, со усьылыны кутске ини, хлам но луэ тӧлын, сое корад ке в своё время, дак и прибыль но, государстволы но прибыль луоз, предприятиелы но прибыль луоз, калык но зарплата басьтоз. Ми сое кораськом ке, ми сое мертӥськом, гырком, мертӥськом, собере ухаживать карком. Таӵе ик учыре сюремын элькунысь мукет тэльпогыртӥсь огазеяськонъёс но. Ужпум герӟаськемын 11 заказникъёсын, кема кыстӥськись судъёсын но инкуазез утисьёсын. Ку со йылаз-пумаз вуоз, тодмо ӧвӧл. Югдур матысь дыре ӧз ке воштӥськы, таӵе предприятиос нюлэстэк кылёзы, соин ӵош ог 5000 пала адямиос ужтэк. Сырьёмы, в общем-то, уг тырмы. На бездорожье одӥг толэзьлы всего кылемын на, ворттӥськом Кировской областьысь. Асьме тэльмы сылэ, значит, оформить карим, более 9 миллионов отчы вложить карим вал. И со заказникъёсын али, в общем-то, маке но вошли в заблуждение. Калыкмы нормальной ужало, дышетӥм троссэ, в общем-то. Нуллӥськом автобусэн Уваысь, Селтинский районысь ветло, даже Кировской кильмезьысь, Кезский районысь, соин туж потэ вал со калыкез сохранить карыны. Снова дышетыны со туж бадӟым тоже проблема. Кылдэм ужпумез эскеризы инвестициосъя элькун кенешын но. Нюлэсэн ужась предприятиосын кивалтӥсьёс ивортӥзы кылдэм учыр сярысь кивалтэтлэн тӧроезлы. Юрттэт куризы. Виктор Савельев пусйиз, тэлез коран ужез дугдытыны уг яра, со бадӟым пайда вае. Но ӵектӥз выль амал, кылсярысь, государственно-частной партнёрство радъяны. Та ужез азинтыны оскемын инвестициосъя агентстволы. У нас есть предприятие «Удмуртлес», у которого этого леса достаточно. Вот здесь в рамках этой коллегии мы говорим о государственно-частном партнёрстве. У вас есть возможности получения там различных кредитов, у них этого нет. Но они при этом вам смогут обеспечить гарантированно лесом. Вот этот вот механизм, Римма Римовна, давайте совместно отработаем, а иначе так и будет. Там полуумирающее предприятие и здесь необеспеченное сырьём. Гуртын таӵе огазеяськонъёс туж кулэ. Ваньбур поттэм, выт тырем сяна, соос озьы ик нюлэсэз выльдо, нош калыклы ужан интыос усьто, корка но черкъёс ӝуто. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ яре онкодесант вуоз. Ижкарысь онкодиспансерысь эмчиос ёросын улӥсьёслы дунтэк консультациос сётозы. Ярысь ёрос эмъяськонниын ужалозы онкогинеколог, онкоуролог, лор-онколог но дерматолог. Ватсаса диагностикалы кулэяськисьёс понна УЗИ, рентген но флюорография эскеронъёс радъяськозы. Со сяна, пӧктос висёнъёслэсь утиськонъя лекциос чакламын на. Таӵе ужрадъёс сяме пыӵазы. Эм ӧнерчиос пӧртэм ёросъёсы вуылӥзы ини. Онкодесантлэн валтӥсь ужпумез — пӧктос висёнъёсты шараян, адямиослэсь тазалыксы сярысь сюлмаськон мылкыдзэс будэтон. Калык таӵе ужрадъёсы лыктэ одӥг интыын пӧртэм эм ӧнерчиос доры шедьыны, тазалыксэ эскерыны, консультация басьтыны луонлыкъёс кылдэмен. Муниципал кылдытэтъёслэсь аспӧртэмлыкъёссэс лыдэ басьтыса, ӧнерчиос та ужрадэ выльдӥськонъёс пыӵатыны тыршо. Ӵуказеысен мерлыко пенсилэн быдӟалаез 1,5 процентлы йылэтэмын луоз. Пенсизы будоз Россиысь 3 миллион 900 сюрс пенсионеръёслэн. Тодады вайтом, мерлыко пенсиез басьтӥсьёс сӧсыръёс, сюдӥсь вордӥсьтэк кылем нылпиос но озьы ик Россилэн кунмуртъёсыз, 60 арес тырмем нылкышноос но 65 аресэз ортчем воргоронъёс, кудъёсыз уг басьто страховой пенси. Соос али сярысь шорлыдын басьтыса 129 манетлы тросгес пенси басьтыны кутскозы. Кыкетӥ арзэ Кияса ёросын вань школаосысь дышетӥсьёс электрон журналъёсты ужазы куто. Кык школаосын со, Атыбайын но Киясаын, быдэсак со амалэ выжизы ини. Бумага журналэ оценкаос уг пуктыло ни. Ог кык ар ортчыса, мукет школаос но вуж сямен уз ужалэ ни. Тырмымтэосты шараян, куд-ог йылпумъянъёс лэсьтон вылысь куинетӥ арзэ ини школаосысь завучъёс «Электрон школа» ужез нуись ӧнерчиос семинаръёсы люкаськыло. Огъя информатизациез улонэ пыӵатон ёросын умой мынэ, пусъё дышетонъя управлениын ужасьёс. Куд-ог шугъяськонъёс кылдо ляб интернетлэн сэрен гинэ. Огъя сӧзнэтлэн кулэлыкез бадӟым, уката ик дышетон удысын йылпумъянъёс лэсьтыку. Та системаен, АИС «Электронная школа», завучлы туж трос вань инструмент. По итогам четверти соослы кулэ ӧвӧл отдельно дасяны материал, уже ваньмыз, графикъёс, итоги, ваньзэ можно усьтыны и уже в готовом виде распечатать. Вуж нылпи садын выль сямен ужало Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Кылем арын юртэз паськытатӥзы. Кылдӥзы крезьгуръя вӧл-вӧл зал но покчиослы кӧлон висъет. Табере нылпи садэ 30 интые 40 пиналъёсты кутыны быгато. Воштӥськонъёсты адӟиз Светлана Добрякова. Ӧте тазьы сюдомы, ӟучо удмурт луомы. Мон пе удмурт, но со пе ӟуч, потӥськом магазинысь. Мар-мар гулятӥськод? Чо-чо-чо гожтӥськод? Шуисько, ты что купил? Матвей Мазитов но Тимур Кузнецов покчи артистъёс. Репетицизэс вӧл-вӧл крезьгур залын ортчыто. Сыӵе луонлыксы Кияса ёросысь Удьяди нылпи садын ог ӝыны ар талэсь азьло кылдӥз. Юртэз паськытатӥзы. Нылпи садын табере крезьгуръя зал но пичиосты изён инты кылдӥзы. Музыкальный залын милемлы со туж капчи луиз. Занятиос лэсьтӥськом по подгруппам. Ӝынызэ группамес татчы вайиськом, люкиськом группамес кыкло. И одӥг группаен татын ужало, мукет группаен, группаен ужаськомы, сэрен нош воштӥськиськомы. Инты кулэ бере, соос ми ог-огмылы ум мешатьтӥське ни, капчиен ужаськомы. Зарядка лэсьтыны, физкультура занятиос но татын ортчытӥськомы, музыкальный занятиос мыно, развлечениос мыно, праздникъёс, ваньмыз табере татын ортче. Сыӵе ик вӧл-вӧл интыен кӧлото нылпиос. Нош ар талэсь азьло ай та висъетын но крезьгуръя залын интыяськиз эмпункт. Возьматӥм вал, кызьы пичи интыен ужано луылӥзы фельдшеръёс. Азьвыл медпункт нылпи садэн ик интыез вал, но луиз сыӵе вакыт, гуртын нылпиос ӧжыт кылизы, соин ик висъетсы медпунктлы сётэмын вал. Берло аръёсы югдур нош воштӥськиз. Сюбегъятэм нылпи садэ покчиос мырдэм тырыны кутскизы. Нылпи будэтын кутскиз, рождаемость повысилась гуртамы, мукет гуртъёсысь но тани нылпи кутскизы, Байсарово, тӥни со Бигер гуртысь, Удмурт Киясово, со марий Поргурт шуиськом, Троеглазово тоже ӟуч гурт, но со милям муниципальное образование уг пыры ке но, но ми тыршиськом, что нылпиосты шедьтыны, чтобы ваньмыз нылпиос мед ветлозы нылпи садэ. 40 адямилы чакламын та садикмы. На данный момент 39 нылпи милям. 2 миллион манет тыр выльдэм тупатъям нылпи садын матысь аръёсы югдур воштӥськыны кулэ ӧвӧл. Татын шуныт, югыт, вӧлмыт, инты ваньмызлы тырмыт. Одӥгез спальня но сиён пӧран инты тупатъямез кулэ кароно. Выжъёсты, вӧлдытэз борддоръёсты выльдоно. Нош соиз ини мукет сюлмаськонъёс. Медпунктлы нош выль инты висъязы, кылем арын гуртэ модельной ФАП пуктӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.